Nga cang. Khuazaram kip um dawtmi Chin miphun nulepa unau hna, nihin a kum 34 nak Chin miphun dothlennak ni ah nan dihlak in Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Chin miphun dothlennak ni kan ti tikah 1988 in CNF nih an rak dirhmi miphun dothlennak kha a ni caan kha char a si. Cucu a si awk zong a si. Chin miphun tuanbia ah CNF bantuk in CNF tluk in a chan a saumi dothlennak le limhang a neimi kha a um lo caah cu ni cu dothlennak ni a thimmi a si kha a dikmi si i cohlan tlak a si. Amah belte tu cu hi kong ah kan Chin miphun dothlennak cu a luanciami kum thong reng lo khan ai thok cangmi a si caah hin nihin ni ah Chin miphun dothlennak kan ti tikah CNF dothlennak pakhat lawng kha si loin kan Chin miphun tuanbia ah kum thong reng lo chung kan Chin miphun kan pi kan pu kan u kan nau hna nih an thisen an nunnak thap in Chin miphun an rak kilvennak tuanbia kha nihin ni ah kan ruat ṭhan i upat kan pek ṭhan hna i cucun thazaang kan i lak ṭhannak ni a si. Cucu a hmasa bik ah biahmaiṭhi bantukin van chim ka duh. Chin miphun dothlennak tuanbia tawite van chim ta ka duh. Chinram kan phanhnak hi Chinrin tiva in nitlak lei kan hong panh i Chinram kan Kale Kabaw kan hong phanhnak hi AD 900 hrawng khan si. Cuticun Kale Kabaw ah kum 300 hrawng kan um tiang ah hin dai te le hnangam tein kan rak um nain AD 1300 hrawng a hong si tikah Sian pennak Citawng Nyu chan ah khan Chin miphun temtuarnak doditnak a rak um caah cucu kan rak tei kho lo i cucun Laitlang ah kan rak kai hna. Laitlang ah hin AD 1300 in AD 1800 karlak kum 500 chung hi dai tein khua kan rak sa ko nain kan theih bantuk in ni tla lomi Mirang pennak kha a rak phanh tikah Mirang pennak nih an rak kan doh tikah cucu kan pupa hna a simi Pu Lal Luai, Pu Con Bik te hna, Pu Khai Kam te hna hruainak in roling tlak in Chin miphun nih kan rak doh i dothlennak kan rak tuah. Sihmanhsehlaw kan rak tei hna lo. Asinain 1917 zongah khan Lai ral kan tho ṭhan i Mirang ral cu kan rak doh ṭhan hna. Kum 1940 hrawng zong ah khan Bawmtu Mawng hruainak in thlanglei Laitlang zong biatak tein Mirang ral kha kan rak doh hna. I cucu Mirang chan lio ah dothlennak tuanbia si i cucu Mirang kut in zalonnak kan ngah kan ti nain vanchiat ah Kawl kut ah kan tla ṭhan. 1900 cucu cu Kawl kut chungin luatnak ding ca le kan miphun mah te khuakhannak ding caah ti 1964 ah Pu Hrang Nawl, Pu Son Khaw Pau le tiin Chin miphun dothlennak an rak thawk ṭhan. Asinain tlaihkhihnak in a dong. 1970 ah MP Pu Mang Ting te le Williams Lian Zam te hna nih Chin Defense Army an rak ti i cuticun dothlennak an rak thawk ṭhan nain sau a rak nguh lo, mei rak mit ṭhan. Cucaah cun 1988 ah CNF hruainak in kan Chin miphun luatnak ding le kan Chin miphun pennak ca ding ah cuticun dothlennak an thawk ṭhan i nihin ni tiang cu dothlennak cu a nungmi si. Nihin ni ahcun CDF le C cuticun pengtlang kip in Defense Force tiin phu 16 renglo nih an van dirkamh hna tikah CJDC zong dir a hung si tikah a hung ṭhawng. Hi a tlangpi in kan chim si ahcun Chin miphun dothlennak tuanbia kan zoh tikah Chin miphun hi a ralṭhami miphun kan si. Dothlennak ah a ralchiami miphun kan si lo ti kha kan hmuh khawh. Mirang ral kan rak do lio ah hin Mirang ralbawi General Fort Hoyt hna nih cun hi tluk in tei a harmi le doh a harmi ral hi ka tu bal lo tiah a rak ti phah i cu bantuk in Kawlrampi kha Karen ral kut in zungthum tluk lawng ai duh cang hnu ah a rak chanchuah khotu zong kha Chin Battalion Chin miphun minung 200 renglo nih nunnak thisen thap in kan rak khamhmi khi si. Cu bantuk in nihin ni pau chuak dothlennak kan zoh tikah Chin miphun le Kaya Karenni miphun cu vawlei cung ah zapi theih tluk in kan ralṭhatnak hmuh a si. Cucaah cun a tlangpi kan chim si ahcun Chin miphun hi raldohnak ah a ralṭhami miphun kan si. Amah belte kan vanchiatnak ah nihin ni tiang Chin miphun nih zalonnak, luatnak, mahte khuakhannak kan nei rih lo. Mirang kut in kum 60 reng lo sal nun kan cawng. Atu ah Kawl cozah tangah kum 70 reng lo, kum za le kum 30 reng lo, mahte khuakhannak kan hmu kho lo, mahte in khuakhan lairelnak kan nei kho lo. Phundang kan chim cun sal nun kan cawng. Khrihfa biaknak lei kap in cun Chin miphun kan van ṭha. Satan sal chung kan luatnak kum zadar khing kan tum khawh cang. Asinain belte miphun luatnak caah luatnak darkhing kan tum kho rih lo. Kum zareng lo miphun sal nun kan cawng. Cucaah cun nihin ni hi kan lungfah awk a si. Lungfah kan thiam a hau cang. Khatlei ah Chin miphun kan i ser a hau cang. Cucaah cun nihin ni kan dothlennak hi Min Aung Hlaing le Kawl ralkap pawl va doh menmen kha si lo. Kan Chin miphun i sernak, miphun luatnak ca ding hrimhrim ah nihin ni hi kan dothlennak si ti kha philh hna hlah usih. Cuti si tikah zeidah kan tuah kun lai? A biapi cemmi cu miphun luatnak ding ca le miphun mah te khuakhannak ding caah a biapi cemmi cu a ṭhawngmi ralkap thazaang ser khi si ko. Nihin ni ah Kawlram dirhmun ah kan chimmi si. Kawl miphun zoh hna usih, Wa miphun, Kachin miphun, Karen miphun, Yakhai miphun, Shan miphun, Palawng miphun pawl khi a ṭhawngmi hriamtlai bu an ser an neih cang caah an miphun ahohmanh nih an nehsawh ngam hna lo i an miphun limhang ah kai i khatlei ah Chin miphun, Mun miphun, Karenni miphun, Pa-u te hna, Lisu Rawang te hna zoh hna usih law kannih pawl hi a ṭhawngmi hriamtlai phu kan nei lo caah nihin ni ah namdeh kan tong, nehsawh kan tong, thlanglamh kan tong. Cucaah cun nihin ni miphun pakhat sernak ding caah cawn fimthiamnak mifim cathiam tampi kan herh ko hna, mirum zong tampi kan herh hna, hlasak thiam zong muidawh zong a phunphun in miphun sernak ding caah cun a herh dihmi si ko. Asinain belte cu lakah a herh cemmi le a biapi cemmi cu a ṭhawngmi hriamtlai thazaang ngeih khi si ko. Cucaah cun zeidah kan tuah lai? Nihin ni ah hi dothlen kan Chin miphun dothlennak a ṭhawnnak ding caah kan dihlak kan i tel hau. Dothlennak hi phunphun a um. Vawleicung zongah dothlennak hi phunphun a um. Asinain kan nih nih kan i thimmi dothlennak cu mipi dothlennak kha si. People Revolution pitu ṭawlhlan yi timi kan i thim si. Cucaah cun kan dihlak kan i tel hau. Hriamtlai phu lawng nih va ti hna seh tiang ah lo. Cucaah cun kan pupa chan ah pualthawh ramriah pualthawh ramriah tikah kan pupa chan ah pasal ṭha hna nih meithal tlai nih ram an vai, khan an bawh, mino hna nih khan an hnawt, tar le upa hna nih buk an rak hngah i rawl an rak chumh. Ngakchia nih thing an rak khomh, ti an rak than. Inn lei ah nunau nih rawl an rak chumh, riahcaw, eidin an rak zal, an rak tawlrel. Cu bantukin thlacam tiphul lei in biaknak lei zong nih takhan khuami dihlak ahohmanh um sawsawh loin i tel dih si. Cu bantukin kan miphun tutan kan miphun dothlennak zong ah hin a kei cu kei cu ka dam lo e, kei cu cun ka si e, kei cu ngakchia ka si, kei cu tar ka si ti um hlah seh. Kan dihlak kan i tel lai. Kan i tel khawhnak hmun kanmah le kan zawn chuak, kanmah le kan pahrang cio um ko. Cucaah cu khat lei ah ah kanmah deuh hi kan biapi, kan nih hi hmaikal kan si, nan nih kan nih hi kawl sut kan si, kan nih hi kawl bawk kan si, nang cupi khate kan i te lai lo. Kan dihlak in kan biapi viar. Cucu kan i theihthiam hau. Cucaah cun atu kan pasal ṭha hna, ramvai hna, meithal tlai hna nih ram an vai. Salu kan phurh lai tiah kan ruahchan. Khatlei ah cu hna an thazaang ṭhawnnak ding ah buk hna, kawlchum, tikhing, riahcu zal zong rak um ve a hau. A bik tak in a biapi cemmi ah ramleng lei in cu dothlennak i a thazaang a ti hna a simi zenkuan hruk ei eidin vialte tiang in kan ti hna pi a simi ramleng lei nan thazaang zong biapi tuk. Khata khan CDM zong siseh kanmah le kan zawn chuak cio kan i tel dih a hau. Cu lawng hmanh si loin zei zei ngaingai kan bawmh khawh hna lo hmanh ah hnahnoktu rak si lo zong rak biapi tuk. Tahchunhnak ah van chim usih law nihin ni ah refugee sok te hna ram thumnak kal te teltum te hna hi khat le ahcun keimah pumpak thil pei si ko cu kan ti ko lai. Asina belte kha nih khan kha boruak nih khan kha thawngpang nih khan ramchung lei ah dothlennak ah rak telmi ramtang ah ummi kan fale kan nau pawl an thinlung vaivuanhter hna, an tha chiatter hna. Cucaah cun hi bantuk thil te hna kha a si khawh chung kan rak i hnek le kan rak sum cio khawh zong kha dothlennak ah kan rak i tel ve si. Hi dothlennak hi kan tei zong kan tei lo zong ah saupi kalpi ding si lo. Hi pauchuak dothlennak cu kum kum hnih khat ah a dih hrimhrim kha a haumi zong si. Cucaah cun zei kan ti hnga, kan tei zong tei lo zong ah kan i hnek rih a hau. Cucun a dih donghnak ah tahchunhnak ah Pathian nih zeitin khua khan lai kan thei lo. Kan va tei lo zong si le kal lo awk ṭhalo pawl kal caan a cut caan um ve kho men ko. Asinain belte nihin ni cu a tik cu caan si hrimhrim lo. Cucaah cun atu cu i hne cio ko rih hna seh ti zong kha kha zong kha dothlennak na telnak si ve. Cucaah cun a donghnak ah biafunnak ah van chim ka duhmi cu tutan pau suak dothlennak hi Min Aung Hlaing ralhrang dohnak lawng si lo hi kan miphun ser caan si. Chin nation building kan ti. Chin Amyotha Chin Chinland Pi Thawng Ti So hi miphun ser caan a si caah nihin ni ah CNF le CJDC CDF kan pasal ṭha minung kan pasal ṭha kan nusal ṭha minung thong ṭha reng lo nih hmai kan morpi a si khawh chung kan dihlak in dirpi hna usih. Nihin ni hi kan Chin miphun sernak ding caah caan rem bik si. Nihin ni hmanh ah Chin miphun kan i ser kho lo cun zeitik hmanh kan i ser kho ti lai lo. Cucaah cun kan lung i rual ko sih, kan kan lung sau ko seh, kan lung i rual ko seh. Ti zut lo in i fun ko hna sih. Pathian nih kan Pathian kan i bochan lai, Pathian nih kan umpi lai, kan tei hrimhrim ko lai tiah ka bia ka donghter tampi kai lawm.